cyubahiro muraha batumire biteka basaseredoti bihebeye Imana bakristo mwaserukiye abandi bene data turi kumwe namwe bakristo basangwa kuko mwabimenyeshejwe kuri uyu munsi mukuru w'inahazwa ry'umusaraba mweranda niho nashimye ko twohubwahura umwaka mushasha w'ubutumwa ngahana karyo inshuti n'abagenzi ko kumfasha gukenguruka ko buca kabiri ninjira muri yubire y'imyaka 25 kuva natiwe mwibanga ry'abasubirizi b'abatumwa kako nyene hari kuwa 16 Nyakanga mu 2000 hariya kumuremera wa Ngozi aho nagiye ndaca hose ka mwungere wa diocese namye nza ndahuriranya izi manza zibiri bwo gutanguza umwaka mushasha w'ubutumwa be nugo kwibuka iteka ry'abatumwa natewe nabigira gutyo kugira ngo ngume niyibutsa ko atakindi mbereyeho atari uko buri mwaka na buri munsi no kwama ndangura ubutumwa Imana yampaye. Harabahoze bijijanya imitima ko yoba ari yubire y'imyaka 25 mwibanga ry'ubupatiri ariko nimushira amazinda ubupatiri ndabiriye gusumba kuko mu kwezi kw'indwi guheze nujuje imyaka 43 mboneyeho kubakengurukira mwebwe mwese kuva aho muvyumviye muri Ngozi, muri Ruyigi, Bujumbura, Gitega, Bururi, Bubanza, Rutana, Muyinga n'ahandi mwaciye mwitunganya ngo muze gutera impundu y'urweze kuko ninjiye mu mwaka wa yubire ya 25 mwibanga ry'ubwepiskopi. Ndabakengurukiye n'umutima wanje wose mwebwe mu nyamiza mu gisabisho na mwebwe mwese mwitwararika kumba hafi mu buryo bw'umutima canke bw'umubiri ngo nshobore kuba ico natorewe nongere mbangukirwe no kurangura ico Imana yantoreye. Mumfashe ndabakomera amashi. Uyu mwaka w'ubutumwa ndamutse mpa uyu munsi abo dusangiye umuryango wa diocese nkuru ya Bujumbura n'umwaka w'ubutumwa ugira kane mu mugambi w'imyaka 5 twihaye kugira ngo dushire mu ngiro ingingo z'inama nsangiza ngendo ya mbere ya diocese nkuru ya Bujumbura muzi ko nashitse nsozera mu 2019. Icivugo rusangi ciyo myaka 5 niki ngo tumurikiwe n'ijambo ry'Imana duhinduke twubake ecclesia muryango nk'abakristo ba mbere. Ibyo birumvikana rwose kuko ni mu gihe twubatse ecclesia y'ibiremwa bishasha dushobora kuba umunyu n'umuco iyi si yacu ikeneye. Uyu mugambi w'ubutumwa w'imyaka 5 ugenda intambwe ku yindi kuko muvyibuka mu myaka 2 ya mbere twisunze icivugo kigira kiti twubake ecclesia muryango twishimikije ijambo ry'Imana n'inyigisho z'abatumwa nk'abakristo ba mbere. Twabigize tuza turaraba ibyo twoshira mu ngiro dukurikije za nkingi ndwi twubakira ko byose. Intambwe ya mbere rero yabaye ukurondera kubaka ecclesia dushingiye ku mushinge nyawo no kuvuga
ijambo ry'Imana n'inyigisho z'abatumwa, maze ivyo tukabigira twisunga inyifato y'abakristo ba mbere babanye na Yezu, kuko aribo baguma ari intangarugero. Guhera muri uyu mwaka dusozereye uyu munsi, turi ku yindi ntambwe igira iti dukomeze Eklezia Muryango mu guhoza ko mu gusenga, duhereye mu ngo n'imibano yacu no mu guhimbaza neza amasakaramentu. Intambwe turiko rero ni iyo gukomeza ya Eklezia Muryango twubatse duhaye umushinge nyawo. Muri uyu mwaka tukaba twari twashingiye ku gisabisho we n'amasakaramentu, kuko nyene biri mu bikuru bikomeza umuryango w'abakristo. Hari ukubaka, hari ugukomeza. Nkuko navyiboneye mu maparuwase no mu butumwa butandukanye aho nagiye ndaca, mwarategekanije ibikorwa bijanye n'iryo hangiro, mwongera murabikora, bamwe bose ku rugero bashoboye, bivanye n'ububangutsi be n'uburyo mwaronse. Ndabibashimiye ko namwe nyene mumfashe ndabakomera amashi. Ivyo mutashoboye gushikako muri uyu mwaka dusozere uyu munsi, muze mubibandanye, kuko duhejeje umwaka ariko ubuzima n'ubutumwa muri Eklezia biracabandanya. Uyu mwaka w'ubutumwa ndiko ndabaha uyu munsi, twashimye kuwitirira ugukomeza Eklezia Muryango mu kugira ubumwe no mu gusangira neza nk'abavukanyi ivy'Imana ituronse. Nico gituma icivugo kigira kiti dukomeze Eklezia Muryango mu kugira ubumwe n'urukundo no mu gusangira neza ivy'Imana iduha. Tuzohora rero tuza turagira tuti dukomeze Eklezia Muryango, namwe mwitaba muti mu kugira ubumwe n'urukundo no mu gusangira neza ivy'Imana iduha. Inge n'ubu nyene ko dutanga uyu mwaka dutangure. Dukomeze Eklezia Muryango mu kugira ubumwe n'urukundo no mu gusangira neza ivy'Imana iduha. Dukomeze Eklezia Muryango mu kugira ubumwe n'urukundo no mu gusangira neza ivy'Imana iduha. Mwama muronka 100%. Iki civugo kirahambaye cane. Novuga mbere ko ari ico kigize intimatima y'Eklezia duhamagariwe kubaka no gukomeza, kugira ngo ibe koko umunyu n'umuco w'iyi si turimwo, mu kuba yo nyene ubwayo intangarugero nziza. Bavukanye muri Kristo, si inyigisho nshasha ndabashikiriza, ndababwiye ko akaranga k'Eklezia ari ukwibwirijwe kugirwa n'ibiremwa bishasha birangwa n'ubumwe n'urukundo kubw'ukwemera kwavyo, maze ubwo bumwe n'ubwo rukundo bigaserukira mu buryo abantu basangira neza ibishobora gusangirwa vyose. Nguko tubisoma mu gitabo cy'ibikorwa by'abatumwa mu ntango z'Eklezia, ngo abari basangiye ukwemera bari basangiye n'itunga, baramuka bagurishije ibyo batunze canke ivyimburwa, bakagabura ikiguzi, umwe akaronka ibyo akeneye. Tubisoma mu gitabo cy'ibikorwa by'abatumwa ikigabane ca 2. Ahandi naho mu kigabane ca 4 dusoma ngo
abari bamaze kwemera bose bari bahuje umutima n'umushaha, kandi muri bo ntawagira ngo ibyo atunze ni rwiwe, yamara byari bya bose. Guhuza umutima n'umushaha nivyo bituma abantu bashobora gusangira nk'abavukanyi, kuko nanone barayamaze bike bikehanira bankana. Ahantu rero harakomeye, kuko no muri wa muryango wa mbere wari ukigizwe n'abantu b'imparugwa. Ngomvye kuvuga wa muryango wa mbere turiko turavuga mu gitabo cy'ibikorwa by'abatumwa. Hari urugo vyaciye binanira, ngo ni Hananiya na Safira bagurishije itongo, bakaza guhenda abatumwa ngo babahaye ibyo bakuyemwo byose, kandi ari igice gusa. Ibyakurikiye kuri Hananiya murabizi, ngo yaciye agwa bukumbi atanumwe amukozeko, kuko Imana iranka cane rwose ikinyoma c'abiyeza ngo barayikunda kandi atari ivyo. Muraze muravyisomera mu gitabo cy'ibikorwa by'abatumwa mu kigabane ca 5. Birateye ubwoba kandi birigisha. Ni jambo rigoye rero kuri zina muntu wese, ni jambo rigoye, ijambo ryo gusabikanya, ijambo ryo gusangira nk'abavukana. Kuko bwa mbere muri kamere yacu y'abantu, iyo bavuze gusangira, umuntu wese acabona ibyo mugenzi we yomuha bagasangira. Ntiyigera abona ico we yotanga ngo basangire n'abandi kimuvuyeko. Womengo gusangira n'ibyo abandi bazanye, aho niho umengo tuba dusangiye. Tukibagira yuko natwe tubwirizwa kumenya gutanga kugira ngo dusangire. No kuri urwo rugero muravyumva, turakeneye guhinduka twese, maze tukitaba rya tegeko rihindukiza ibintu ritubwira riti, ico ushaka ko abandi bakugirira kibagirire nawe. Tubisanga muri Matayo ikigabane c'indwi. Ariko no ku rugero rw'igihugu, iryo jambo ryo gusangira no gusabikanya riragoye. Twihweje ibyo twebwe abarundi twaciyemwo, hari byinshi bishobora kutubuza ubumwe n'urukundo, bikatubuza guhuza imitima n'imishaha, gutyo rero bikaba bitubujije gusangira neza nk'abavukanyi. N'ubu haracara amacakubiri afatiye kuri byinshi, afatira ku moko, afatira ku miryango, asigaye afatira ku migambwe, afatira ku madini, ku gatumba n'ibindi. Hari indyane zerekeye amatongo no mu bavukanyi babatijwe nyene. Hari inkurikizi z'ubwicanyi n'ihorihori biri mu mitima y'abarundi bamwe bamwe. Harabigungira k'amatungo y'igihugu, bigatera induru, bikabuza abantu ko bahuza imitima, bikababuza gusangira, be n'ibindi mwebwe nyene muzi, nkumbure mubona aho muherereye. Iyo rero bimaze kuba intambamyi ku bumwe no ku rukundo, bica biba intambamyi no ku mutima wo gusangira, kuko nanone ngo hasangira abasanganywe. Kubera rero ko uyu mwaka ari ugize intimatima y'uru rugendo twihaye gukubaka no gukomeza Eklezia muryango igirira n'akamaro ikibano n'igihugu mu kuba intangarugero, uyu mwaka tuzowitondera rwose. Nshinze mbere ko tuzowugira mu myaka 2 yuzuye, nukuvuga gushika muri Myandagaro 2026, kandi
tuze twihe n'umwanya wo kuja turarimbura neza aho tugeze. Ndabahaye rero umwaka urimwo ibiri, ariko buri mwaka tukazoza turarimbura aho tugeze. Mugende basaseredoti bihebeye Imana, abakristo barayike dusangiye ubutumwa, mugende murabe aho mwobica, mwubakiye kuri za nkingi ndwi muzi. Bamwe bose baraba intambwe botera ngo turushizeho kuba abantu bashize hamwe, kuko niho honyene nka ekleziya dushobora gufasha gushira hamwe abandi, tukongera tukabigisha no gusangira neza ivyo bafise. Nanone ngo uza gutera ubureza arabwibanza. Kubitwerekeye ku rwego rwa diyoseze nkuru, twiyemeje gushira mu ngiro ivyategekanijwe ngo bifashe muri iyo nzira yo kugira ubumwe n'urukundo we no gusangira neza ivy'Imana iduha, nk'uko tubisanga mu gitabo c'inyigisho n'ingingo z'inama ya mbere y'umuryango wa diyoseze nkuru ya Bujumbura, kuva ku ngingo ya 6 gushika ku 11. Twisunze bisabwa, tugiye gushinga urwego rw'ubutumwa bwo gusubiza hamwe. Dushinge umugwi w'inyigisho z'ekleziya zerekeye gusubiza hamwe. Dushinge umugwi ukumviriza no guherekeza abakomeretse ku mutima kubera kahise kabi. Dushinge n'umunsi w'Imana witiriwe gusubiza hamwe n'ibindi. Ivyo vyose tuzoza turabigira buhoro buhoro, gake gake, twitonda, intambwe ku yindi, kugira ngo ntidute mu rudubi ibitagira iyo bishika. Byongeye, ico twokwama twibuka nuko ekleziya yama ikora iciye bugufi, kurya ku mwambiro mu gikandu, igikorwa cayo ikabonekera gusa cane cane mu vyamwa vyiza vyiyerekana mu kibano no mu gihugu. Imbere y'ukurangiza, ndabatumiriye mwese bavukanye muri Kristo, namwe bakunzi bacu, kwama mudushigikira mu vyo mushobora vyose, kuko ivyo dukora bituzanira kunguko twese atanumwe avuyemwo. Ndasubiye kubashimira mwese mwaje mwitavye izi manza z'uyu munsi, muje no gukeza umwungere mukuru wanyu yinjiye mu mwaka wa yubile. Mperaheje ntangazi cese ko mpaye ubwahuro umwaka mushasha w'ubutumwa w'ibihumbi 2024 na 2025. Imana twese iziduhe kuwurya ntuturye, iwuturonsemwe ivyama vyiza kandi bihoraho. Umwaka mwiza mwese, muhezagirwe n'iyabaremye ikongera ikabacungura. Murakoze.